Rita! I thought you might have gone out the gate. And let's go round. Come here, come here, Rita. Rita. Here, do you want to take it? Oh, yeah. You're right, Queen. You're gonna do the wing? I was doing the wing. We're not Jesus. Hey, we not going home. Haere mai, haere mai, ngā rangatira, ngā taonga, o Mutuiti e, haere mai, haere mai, haere mai. tātou. Hōnere glory ki a koe e Ihoe Mamano, Matua Tama Wairua tātou ngā kore o wāna. E te māngai e nana kona te whakatō tapu, e tata mai koutou waenganui i tēnei whakamoemiti ki mātou, e tatau i ngā whiti katoa. E whakapuakina mai mātou roto koutou kōriatanga, ki koutou nei hoki te tīmatatanga, me te whakaoti mai mātou tūmanako nei, koutou kōriatanga. Kia piki te kaha, kia piki te ora, kia piki te māramatanga te rangimārie ki wā tūmanako. Runga i te ingoa te Matua te Tama, te Wairua Tapu. Au te māngai e tō te pai, haere ake nei, āe. Whakaaria mai. Tori te kakia. Ia homai. Roto i te pō. Glory, hallelujah, ki a Ihowa ngā mano matua tama wairua tapu me ana kona te māngai. He mira hoki a au tō koutou whananga whakawhiti mā te reo whakamoemiti i mua i ō koutou anō roto o te manaakitanga. Kia pēpi nei mātou mai o rā ki muri, tae noa mai ki tēnei rā ka inoi mātou. Kia whakaūngia mai mātou i roto i tō koutou aroha noa ki runga i a mātou i ngā wā katoa. Runga tino te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu, māu te māngai e tautoko mai, āe nei, ake nei, āe. Pātītiro whakatōka, pātītiro i te ai ki te whariwata, maniwala kōa, pātaputapu a te amoe hare tū ki tarangi marama. Kahukura i te hara kia tūwai ai te kāhui rau, korongo e, yeah. Taia, te aurara, te āpiti o te rangi, taia, te aurara, te pōtai o te rangi, taia, te aurara, te mātoto o te rangi, taia, te aurara, te matapihi o te rangi. Ara mai ki runga tēnei takawataka waka eke ka eke ki te uru ola i ki runga i takawa e. Tēnei rā takawatakawa e rangi nui, rangi roa, rangi tauai. Ko tiki nui, ko tiki roa, ko tiki poia, ko tiki werohia, ko tiki taupea. Hāki rere o para tutū pūai, ronga pūai, tāne pūai, tū pūai, tangaroa pūai, rū pūai, oko. Pūai, ari pūai, muti whāriki tikina mai Hawaiki. Ko tāna rū nuku kahau tiki te kawe, i te kawae. Tēnei rā, te kawa ko te kawa, i runga ko te kawa, i raro ko te kawa, i roto ko te kawa, i waho. Ko te kawa tīpua, ko te kawa toaia, ko te kawa tūngia, ko te kawa mohania, ko te kawa pai. Ko te kawa tukutuku nunui, ko te kawa tukutuku ahola, ko te kawa rau hiui, ko te kawa rau matamata. Tēnei te kawa ka eke ka eke ki te uru orai, ki runga e i te kawa e. Tēnei rā te kawa kataka i atu rā ki Arohanui, rongo rohoro mau e, rongo whakamau ai te rongo mai e, mai e. Mai e, mai e, te tipua, mai e, mai e, te tawhito, mai e, mai e, te kāhui o ngā riki. Mai e, mai e, tā bibi atu ki te kawa whakairi o rongo whakairo. Tūhi, wero, tau mai te mauri. Ai e, hui e. Ai ki e. Mum, just guide them. Whakatau mai rā, whakatau mai rā, whakatau mai rā, tō whare rākau pāwai e. Whakatau mai rā, whakatau mai rā, whakatau mai rā. Out of the way. Cool. Awesome. Yep, let's go. Thank you, brother. Oh, shit. Yeah, I'm throwing the flower bed. Take my clippers? Yeah. No, spin it on the way up. Coming right there. Ka momo tikita, pitiki paerau. Ko wai e kite atu, kei rea. ana tōku aroha, whai ake i ngā whetū. Rere tōtika, rere pai, rere runga rawa rā e. Rere tōtika, rere pai, rere runga rawa rā e. Ia, faafetai lava foi ma le avanoa, ia faamanuia le Atua i le tatou aso nei aemaise foi le vaiaso. O le ie lea e keo ai le toaina penei le taeao, ia o le ie lea. O le isi ie, o le ie lea. O le ie lea, e faamavae ai le alii lea, o le toeaina la i taoto mai nei. O le a se mea sesē, o sigikala e le lelei, po o ni mea leaga lana fai le alii lea, ia, faamagalo lana agasala ma le ie lea, faamolemole. Ou te manatua, pe whai kou loko pe lehi, e keo le toeaiga, ma fufi loa le pusa o se toeaiga i le taimi lea ua keo le toeaiga pe to'oto pe leai, a leai, pule a outou ma le ie lea. O Tararua, o Ruahine. Taka mai ki runga ki ngā awa o Manawatū. Taka mai ki runga ki ngā waka o Tainui, o Kurahaupo. Taka mai ki runga i Taika Nui, i Taika Roa, i Taika Māui Tikitiki e takoto nei. Āe ra koutou ngā mana. E rere rā, e rere rā te motu nei i roto koia o Parihaka nā tohura e waka. Tere mai wā tika mai tere pae pae ai te motu nei tō piki tanga kei te pure poto eke tanga kei toro. Ka nui ki a Whakarongotai ki te reka mai o te kōrero. Mātau tonu au ki a koe tohu e te ngākau whakapuke tonu me aha ia rā e Māuru e ko te au kareru whakamamotu e whiuwhiu ana kei te uru. Fucking sweet. Yeah. It's changed, I think. Probably some of us, hey, brother. Yeah. Ie, aronga. Ei. Nā. Atu ki te whai au ki te ao marama. Whano whano haramai te toki. Haumi e hui e. Haiki e. E ngā mana. E ngā reo. E ngā parikārangarangatanga. E ngā maunga whakaihi, e ngā maunga whakahaha. E ngā wai koukoua o tātou mātua tūpuna. Nō runga i ngā mātāwaka kua tae mai nā ki runga ki te marae o Rākaupāwai e tū whakaiti nei tēnei ata. Piki mai rā, kake mai rā. Ara mai rā kia heke iho i a Roimata rāua ko Hupe. Kia orahia ngā tini mahara ki runga ki te rau karanga o te rā. Whakaopeopehia tahi ai tātou. Kia muia katoa ngā tini mahara mōna e hoki haere atu nei ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna i tēnei rā. Tēnei rā te iwi a Ngāti Rākaupāwai e tū whakaiti nei, e mihi atu nei ki a koutou katoa kua tae mai nei. E ngā rōpū e mau nei i o koutou tohu haramai. Haramai kia kotahi ai tāua i tēnei rā. I runga anō i te kaipopo te tangata māna nei tātou i tuitui ai i tēnei ata. Haramai! Haramai rā tāua! Kia tītī ora ngā tini mahara rangatira ki a ia ki te whānau pani o te anō ki taku iwi a Ngāti Rākau e mihi atu nei ki a koutou aku rangatira. Tēnei rā e tū nei, te wāhārua o te whare, o te tūpuna e tū nei, me ōna piringa whare katoa o roto i a Ngāti Raukawa Te Au ki te Tonga. E mihi atu nei ki a koutou katoa, e aku nui, i aku rahi, i aku tamarahi ki te rangi, i aku rangatira. Tēnei au e tū nei mihi atu nei ki a koutou. Hai whakamārama atu i ngā wāhanga o tēnei ata ki a tātou katoa. Hai ngā karakia i tēnei ata. Mōna. E takoto mai nei i muri tana rere atu ki te rua kōwi o rātou kua riro. I mua i tana takahihanga, ka haere tuatahi atu ko tana pahikara, tana atua. Haere tuatahi ko tana atua ki runga ki te whenua, ki te waharua o te whare. Whai muri iho, ka haere ko ia. Kia haruru mai rā te rongo o tana atua, e ana taringa areare, kua kapohia ki te reo tangata. Kātahi tātou katoa mai, ka hīkoi ngā huarahi, hei ārahi a ia ki Rotorua kōiwi o tāua mātua tipuna, hei konā tanumi atu ai. Reira tēnei au tū nei mihi nei ki a tātou katoa. E mōhio ana hau ko te nuinga pea o tātou kua mau katoa ki te reo Pākehā. Tēnei wāhanga e whakaiti ka whakapākehā kia mārama mai o taringa, kei raruraru pea te haere. Good morning to everyone here today. On behalf of the humble hearts of Ngāti Rākau Pāwai and the people of Ngāti Raukawa Te Au ki Te Tonga, we welcome you here with us today as we carry the memories of our whanaunga, pāpā, koro, cousin, no good fella, according to some, on his final journey to his family who await him. As he leaves this marae this morning after the karakia, his atua, his famous bike, will go before him. Following his bike will be our whanaunga. Ka arahina a ia i ana hoa, guided by his mates, his rōpū. And I acknowledge every one of you who are here today. Nā te aroha tātou i tuitui ai tēnei ā. It is in love that we are here today to remember a great man, a legend of his time. Like his younger brother. Especially those of us who grew up in Grey Street and know that street well. So I bid you all, te aroha nui o taku iwi, to you all today. Nō reira, e te iwi, e ngā rau rangatira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa kei raro iho nei. Te kākano i ruia mai. i te wā nui a Tāne. Tērā te wā tū pakari ai, he whakaruruhau whakahirahira. Mō te kāhui manumanu whaka i te ao e. Nā te haeata. Nā te haeata e hāpai ana. Toitū ana! Toitū ana te whenua me te ahi kā. Ko te karakia ka whakahuatia ki te whai ao, ki te ao mārama. Arā anō e tupu mai nei hei kāhui tōtara, hei mata i te wā nui a Tāne. Tērā te wā tū pakari ai, he whakaruruhau whakahirahira. Mō te kāhui manumanu whaka i te ao e. Nā te haeata. Nā te haeata e hāpai ana. Toitū ana! Toitū ana te whenua i te ahi kā. Ko te karakia ka whakahuatia ki te whai ao, ki te ao mārama. Ki te whai ao, ki te ao mārama. Ki te whai ao, Ki wairua whaira, e tāku rangi atu ki o Tawhai. Hikitia paina tō mana motuhake i runga i te rangi hui. Tītokotarangi e tū nei, tahu ana te tapu o te papa e takoto ake nei. Ki ana rangi hoa i rā te kawa whakairi o rongo. Rongo nui, rongo roa, rongo ueue, rongo whakamau e te rongo. Tēnei tā, ka tukuna atu ki tō tātou poropiti hei whakahaere i ā tātou karakia i tēnei ata. Kia ora huihui anō rā tātou e te iwi. Kia ora tātou katoa. Mea tuatahi, e mihi ki te whānau pani, nō mai rā rātou i roto wā pouri. Nō reira te whānau, kia piki te kaha, piki te ora ki a koutou. E te rangatira, e te pou. Standing at the grill watching all these big adults walk past, and I was a skinny little white boy. I seen this big, big black guy come past. And his big glasses, big bushy hair. As I'm standing there looking, he goes, Wow! I fucking shit myself. Want to share some thoughts about that man for the week? Okay. Same as you, one night. I met that man, I was like 20 years old and about to get in prison. And he had so much fucking push. And he's like, open the fucking door, mister. And then I got called out and I'm looking at him like this, bro. And he told me off or something. I told him I had nothing to do with it. And then a week later he came back and said, you're all right, boy, here's some candy. And as he's your whānau, I think he was like whānau to us too, you know? We all came up like incarcerated and all that nonsense. And fucking, he always had advice for us. Sometimes not good advice, but you know, it's good. I've got mad respect, mad love for this man. And this is just want to pass those words on. You know, it's not every day you meet a man like this. And I was blessed enough to be there with him. Kia ora ba. Thank you. Nah. Whakarongo ki te mauriora. Whakarongo ki te mauriora. Hey! Well, they're walking the road. Oh, are they? Yeah, instead of going this way. Oh, true. They should have went this way. Seen them, bro? They might be on the thing. They might be on the news. Unless your father's here. Hey? Unless your father's here, he's cooking eels. I gotta go across the road. Kura boy. Yeah, my feet out. Gee, put that Lorna. Sorry, brother. Put that Lorna. All right, my brother. Our view, eh? From that side.